سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي Массо а нах хьайна реза бар хьоьга далуш хӀума ца хилча, Ӏеламнехан барт хилла хӀума ду АллахӀ реза хьоьга хьайна волуш хилар. Мусас ма-аллара, Ӏалайхиссалам: «Со сихвелира хьуна тӀе, сан Дела, хьо реза хилархьама». Боккъалла АллахӀ реза хилча, массо а ниӀматаш хуьлу, массо а хало атта а хуьлу. Лай ялсамане вахарел доккха ду хьуна АллахӀ реза хилар. АллахӀо боху: «АллахӀ реза хилар массарел доккха ду хьуна, иза ду хьуна боккъалла декъала хилар». Элчан асхьабашна вай олу АллахӀ реза хиларг, АллахӀ царна реза хилан дера. АллахӀо боху: «АллахӀ реза хилла царна, уьш а хилла АллахӀана реза». Делахь эцу кеппара хьуна а реза хила тарлуш дуй те АллахӀ? Дера ду. Хьан ницкъ кхочур бу АллахӀ хьайна реза ван исс хӀуманца. Церах пхи хӀума ас дуьйцур ду хьуна окху видео тӀехь. Дуьххьарниг даг чохь ийман долуша дика Ӏамал яр ду. Ийман иза даг чохь тешна хилар ду, синтеме хилар а ду. Ийман хиларо хьан Ӏамалш сов йоху, и Ӏамал ярехь синпаргӀато а, марзо а карайо хьуна тӀаккха. Дала боху: «Боккъалла а ийман диллинарш, дика Ӏамал йинарш а, уьш дика халкъ ду-кх. Церан бекхам шаьш кхиош кхобучунна гергахь Ӏадан цӀе йолчу ялсаманин бошмаш ю-кх, шайн буххол оьхуш хиш а долуш. Цу чохь уьш даиманна хир бу-кх. Дела реза хили царна, уьш а хили цунна реза». ШозлагӀа дай-наний реза дар ду. Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Дела реза хилар да-нана реза хиларехь ду, цуьнан оьгӀазвахар и шиъ оьгӀаздахарехь ду». Хьо сутара хилла дас-нанас хьайга олучу хӀуманна айхьа ладогӀарехь. Лергаш самукъадалар а, дегна хазахетар а ду хьуна цуьнца. Да-нана реза хилар ду хьуна АллахӀ Ӏаламан реза хиларан бахьана. КхозлагӀа дерг асхьабаш тӀаьхьавазар ду. Уьш бу уьш ийман шайн синойх дӀаийдина болу, и ислам дин шайн долла дахар хиллалц. Дала боху: «ДӀакхелхинчарех а, царна гӀо лецначарах а, дуьххьара ислам дин тӀеоьцуш хьалха хилларш, дикачуьнца царна тӀаьхьахӀиттинарш а, Дела реза хилла царна, уьш а реза хилла цунна». ДоьалгӀа, яа-м йиъначул тӀаьхьа АллахӀан хастам бар ду. НиӀматаш шорта ду вайгахь, и ниӀматаш денна леладо вай. Эцу ниӀматех самукъадолу вай, делахь и ниӀматаш делла волуш волу АллахӀ вицво вай, цӀена ву-кх иза шеца там боцучу хӀуманах. Делан Элчано аьлла, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «Боккъал АллахӀ реза ву-кх ша хӀума кхалларна а, я маларна а АллахӀан хастам беш волчу лайна». ПхоьалгӀаниг бусулба нах безар а, Делан мостагӀий болу керста нах ца безар а ду. Ийманца йолу гергарлонан уьйр тӀех чӀогӀа ю цӀийца йолу гергарлонан уьйралла а. АллахӀо аьлла Мужадила суратехь 22-чу аятехь, бусулба нахе дӀабаьккхинчул тӀаьхьа керста нахе хила тарлуш болу безам, уьш мел чӀогӀа уллера гергара белахь а, Дела реза хили царна, уьш а реза хили цунна. АллахӀ хьайна реза хилар бахьанаш хьуна карор ду «Хутуват нахьвал Малик» олучу жайнехь.